Acabo de terminar de correr, pero hoy no vengo a hablar ni de kilómetros ni de tiempo, vengo a hablar de suscripciones. Empezamos el canal de YouTube y tardamos en alcanzar las primeras 200 suscripciones más de un año. Sin embargo, ahora, en 4 semanas, hemos alcanzado esa cifra y además la hemos superado. Más de 200 suscripciones en menos de un mes. Ahora el objetivo es llegar a ese número en 2 semanas. Así que ya sabes, quédate por aquí y nos vemos grabando ya en la montaña, ¿o qué? Venga, vámonos para allá.